Okay, yes. Ndimo TV, tubaramutse cyane, tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu, maze hiyongereka amagara meza n'amafaranga. Niyo muri sharima nk'uko mubizi. Ndantu ndiko nditemberera mu muji mu gisagara ca Bujumbura, niko guhura n'umudamu. Umudamu ariko aradandaza imihwi mu gatenga mbe sinzi, umbabariye gatoya, bacita igitenga canke ikivumvu, bacita gute? Agaseke. Agaseke. Hari n'abacita imbegete. Ego. Okay. Imbegete. Ariko umeze neza? Ndashima. Ndakwipfuriza ayo mafaranga, ni nawe waje kurondera. Ego, amen amen, urakoze. Okay, mama, sinzi utwidonoye, witwa gute? Jewe akazina kanje nitwa Sabimana Claudine. Claudine. Eh. Claudine, usanzwe uba hehe? Kuko duhuriye hano muri ville. Umva, nsanzwe mba mu Ruziba. Mu Ruziba. Eh. Gushika ngaha ni mpaka bisi? Mba mu Ruziba, mfata bisi y'900. Mfise ivyo ndanguye ndiha 1005, nkaca nsubira inyuma ku 900. Muga nta hantu habaho bisi y'ayo mafaranga, canke uburihiye n'ivyo uzanye? Oya, urumva bisi y'umutwe w'umuntu kugenda n'900, kugaruka kandi kuza no muri ville n'900, usubiye inyuma n'900 atacyo ufise umutwe. Ico 1005 rero uyariha iyo uje ufise umuzigo? Umuzigo, eh. Ah. Okay, je duhuye ufise imihwi, none usanzwe udandaza imihwi yonyene? Oya. Eh? Ushobora kurandaza ivyamwa ibyo ari byo byose, imihwi, amavoka, amapera, ni mu gihe cy'imanderena. Donc tugira tudandaza imanderena. Wowe udandaza donc ivyo urose? Urumva ibyo ndose bivanye n'umutahe mfise. Ndandaza ibyo ndose kandi mfise umutahe muto, nawe aba afise mwinshi adandaza imyumbati, amateke, ibijumba, ariko je birazimvye. Iruhande yuko tuza kumenya kumbure umutahe ukoresha ukungana, usanzwe ufise umuryango? Ndafise umuryango, umugabo n'abana batatu. Abana batatu. Baracari batoya? Bamwe ni bato, umwe ni muto, abandi barakuze. Kandi abakenyezi ubu mwarajijuse no kwiruka inyuma y'ifaranga mpaka. Ni ukurondera, kuko umugabo ntakirondera wenyene, bikunda. Umugabo wiwe wasanzwe afise utuntu nawe ajamwo, umukato ukaboneka. Urumva kare umugabo wanjye yari umufournisseur mu bisanzwe, mugabo ubu muri Kanyosha Yari umufournisseur w'iki? Yari umufournisseur w'amabuye n'amatafari. Ah, okay. Mugabo ubu kubera ntibacyubaka hose, aho bahora bubaka barahugaye. Ubu nta kazi akironka, arashobora gutonda n'ukwezi kugahera ntaronse, ntiturye. Oh. Ariko kandi ndumva yahoze ahagaze neza nuko ibihe bihinduka. Kare yararonka vraiment. Oh. Okay, urafise abo bana batatu n'uwo mushinga nahe? Yego. Ukavuga yuko ari uri kuriruka wenyene. Usanzwe ufise ukoresha rero umutahe ungana gute? Umusanzwe akoresha nk'umutahe wa cinquante yarose. 50 000. Cinquante nabuze 30, muga mu bisanzwe nari nkwiye nk'100 kugira Ni munini. ndangure. Na? Umva, mu bisanzwe narose nari nkwiye nk'100 kugira ndangure nk'ibyo ndandaza kuva mu gatondo gushika ku mugoroba. Nk'ubu urabona biraheze, biheze cyane. Mbo wari wazanye aka kavumvu kuzuye imihwi? Eh, konyene. Niko nabonye y'1000 imwe ingana gute? 1004. Imihwi ine. Eh. Sasa nimoro wazanye aka konyene, uca utahana nk'inyungu ingana gute? Genda nk'inyungu y'5000 canke 6000 canke 400. Ku munsi? Bivana n'ukuntu naranguye neza. Naranguye nabi ntahana 400, hari n'igihe ntahana 300. Urumva bivana n'ukuntu isoko yagenze neza, kandi ndayishima uko nyene. None nk'ayo mahera 4000, uvise umuryango, sasa aho biraheza bikagenda gute? Umva, afise umuryango uca usanga nariye muri wa mutahe rero, kubera wa mutahe ari mutoya, nkaca usanga wahomvye. Ahubwo ni je niyumviriye nk'ico kubera ko nzi ko uno munsi ibintu bizimvye. Nk'ikiro c'umuceri uno munsi kirashikana 4000, nawe ukaca uvuga ko ku munsi ushobora kwinjiza izo 4000 zonyene, sasa bice bigenda gute? Aho sindavyumva. Umva, ikiro c'umuceri, umuceri twarahevye, turya gake, turya tuwukumbuye. Reka reka, ku munsi mukuru niho turya umuceri. Oh. Turabitegura ubu mu kurya umuceri. Kenshi turya ubugari, turengarenga canke ibiharage. Urumva bivana n'ukuntu nahezagiye. Urumva turawurya narose dukeya, naho tukarya ibibayabaye bingana n'uburyo ufise. Urabona ko ubu ari hatari. None nk'uno munsi bo uriko ukora ibi, ariko hari igihe umuntu aba ariko arakora ibintu. Mu mutwe afise uwundi mugambi uruta uwo, cyangwa ugasanga afise icipfuzo cyo gukora binini, mugabo ko yatavyahambije akora bito. Wewe hariho ikintu kanaka ubona ati kweri je ndose nk'uduhumbi 100, 200, 300 cyangwa umuriyoni, sinzi, urabona ikintu kanaka uca ukora? Jewe mu bisanzwe ikintu nifuza mu buzima bwanje, ndose nk'umutahe cyangwa nkaronka nk'amafaranga, nagomba kugura imashini nige gushona. Kuko Icarahani. Kuko ubu buzima bwo ngaha kenshi bakunda kumfata bakamfunga. Hari igihe mba nankwi nk'iyi mihwi y'30,000, gaca bamfata bakamfunga, nkaca mba ntanze 20. Umva umutahe ubuhondo. Ubuguye wose. Mugana nagomba ndose nk'amafaranga kuzogura imashini yo gushona. Donc none gatoya babafata kubera Ntivyemewe. Ntivyemewe. Oya. Ah, Umva mu bisanzwe ni uku ni inzara. gutarataza, n'inzara. Ni inzara nyine ivuga ati tuje nyine bwataye ko tworonka ukuntu abana barara bariye. Ubundi bw'abifise bafise n'umutahe munini, mu bisanzwe bafite tuba tuja mu isoko. Mugabo mu isoko udafise umutahe munini ntigikunda. Ntibikunda kuko byoho bigusaba no kuriha Kuba mu ikibanza. itahe bisaba kuriha, mu isoko bisaba kuriha ikibanza. Kandi kabiri urangura ibintu bikamara iminsi, udafise umutahe munini nturonka ukuntu urara uriye. Mugabo utu tubaduke, mugabo nkarara ndatubonye inyungu, nkarara ndayibonye. Okay, uti hamwe rero hoboneka nk'udufaranga woca ugira woca uja kugira isharahani. Nogura nk'imashini icarahani nkiga gushona. Umva ndifuza gushona, ndabwira umuntu anyigishe gushona, agaca mbara abanza ugura imashini. Kandi urabona muri ubu buzima bwo kudandaza ikivande, rumva si umwuga mu bisanzwe. Ubu si umwuga, yego. Nagomba urumva umwuga naho nzoba nashaje nkaba umutamakazi, urabona ko uguma ushona ugifise ingufu. Ubwa nzoro nk'ukuntu abana ndababeshaho. Urabona umugabo hari igihe bishika agapfa cyangwa akagira izindi ngorane, nkarabona noguma mbeshaho abana. Icyifuzo cyanjye numva nari mfise nico, ariko mfata vyanga. Okay, none kumbure nk'umuntu ashobora kuba aravye kino kiganiro akipfuza yuko yogufasha, urafise agatelefone ku buryo umuntu yo ashatse guhamagara yoguhamagara akagutora? Nk'ubu canke jewe nk'ubu turahuriye ngaha, sinzi ko tuzosubira guhura. Ese urafise telefone? Telefone ndayifise, agatelefone gatoya nyene, turya dutelefone duto duto. Ndagafise gusa, mugabo gafise ikibazo, ntikarambisha umucanga. Nk'ubu Oya, ntaco, basi ndekubuza uyu munsi, ejo sinokubura, canke indwi yose ihere nta Umva, gutora. mbuze uno munsi, ejo urantora, kandi ntushobora kumbura kuva mu gatondo kugera ku mugoroba. Nk'ubu nagasharije, nk'ubu ku mugoroba kazoba karimo umucanga. Kandi Gira ko zivuge nganye. Nimero za telefone? Ego, ufise rero canke Ndafise. Lumitel? Rero ndafise na Lumitel. Bo Lumitel ngira nibanguka cane. Sawa. 61 61 503 503 089. 089. Okay, turashobora no kuzandika ngaha muri description canke commentaire. Kuba vyipfuza mushobora no kutwandikira ngaha tukazibaha. Arose icamwunganira umunsi umwe tumubona ariko aratwenga ko umuntu uri sérieuse cyane, mama. Urakoze cyane. Bero bigushikira ugacisha mugatwenga. Ndatwenga. Ubona gutwenga kenshi. Ndandaza n'utwo. Okay, kumurengera abantu barabibona neza cyane. Okay.